Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Марша догӀу, Гимс. Марша хуьлда, Ӏабдурахьман, марша вогӀу хьо, хӀокху баьхкина бусалба вежарий, шайга марша вогӀу. Аллахьа салам маршалла хуьлда. Урок дӀайолийна вай? Да, мукъалахь. Урок а йолийна. Урок дӀаяьллачул тӀаьхьа хаттарш, жоьпаш лур ду вай ах сахьт даьллачул тӀаьхьа. Аллахьан пурбанца. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала бакълахь, вай дара кӀиран дийнахь дуьйцуш сектанашах лаьцна. ТӀаккха муътазилах бохучу йолу сектана тӀекхаьчна дара вай. Муътазилийча уьш فرقة عقلانية كلامية فلسفية элира вай. Муътазилийча уьш муьлш бу, и секта ю хьуна баха, шен хьекъал хьаладоккхуш ю иза баха. Къамелаца дуй хьуна, къамел дарца, философи а юьйцуш шай. Шайн философи тӀехь дӀахӀоттийна секта ю уьш. تتكون من طوائف أهل الكلام. ТӀаккха стенах хӀотталуш ю и секта, дера ю дуй хьуна, ахӀлул каламах. АхӀлул калам бохург ду, хьекъал хьаладаьккхина ду церан, къамел хьаладаьккхина ду церан Къуръан-суннатан, цундела царах ахӀлул калам аьлла-кх, къамелан дайш аьлла. Къамел дан хаьа царна, амма динца бух бац церан, цара дуьйцучун. الذين خلطوا بين الشرعيات, цара эдина кхунна боху шарӀи долуш долу доводаш, والفلسفة والعقليات. Философица, разумни долуш долу доводашца, тӀаккха шариӀат доводаш эдина хьуна цара, في كثير من مسائل العقيدة, дуккха вопросов Ӏакъидата ду, дог тешна долу вопросаш дуй уьш царах. ИӀтизал хӀун ду хӀинца? ИӀтизал ша лугӀатан Ӏарб маттахь, واصطلاحا шарӀи маттахь. Ӏарб маттахь хаа деза вайна иза, тӀаккха шарӀи маттахь хаа деза. ТӀаккха тӀаьхьакхуьур ду вай доцца дийцчахьа уьш муьлш бу. ЛугӀатан Ӏарб маттахь аьлча, انفصال والتنحي бохург ду-кх иза, дӀакъастар бохург ду-кх иза. واعتزلت القوم أي فارقتهم وتنحيت عنهم. Къам дӀакъаьстина бохург ду-кх иза баха. والمعتزلة هم المنفصلون، هذا في اللغة. Къам дӀакъастар ду элира-кх цо. А хӀинца муътазилийча уьш муьлш бу? Уьш дера бу дӀакъаьстина болу нах. ХӀинца дуьйцур ду вай Дала мукъалахь шарӀи агӀора, истилахь агӀора. فهي فرقة عقلانية كلامية فلسفية элира вай. Иза дера ю секта ша дуй хьуна, муътазилийча. Хьекъал хьаладоккхуш бу уьш, Дала Дела аьлла со бохучул. Церан хьекъал, церан шайн хьекъал алсам лоруш бу уьш, муътазилийча. Дала бохург ца лору цара, АллахӀ ца лору цара, пайхамар ца лору цара, Дала Дела аьлла со бохург ца лору цара. Ну, церан гергахь иштта дац иза, делахь цара муха деш ду иза? Иштта хьекъало тӀеоьцуш дац иза олий, цара дӀа а дохьий, галдоккху и маьӀна. ТӀаккха تتكون من طوائف элира вай, уьш муътазилийча хӀотталуш бу хьуна баха, цхьацца тобанаш ду, ахӀлул калам йолуш йолу философи. الذين خلطوا بين الشرعيات والفلسفة والعقليات في كثير من مسائل العقيدة. Шорта Ӏакъидатан теманашца цара эдина хьуна боху, хӀун эдина хьуна аьлча, дера эдина, шарӀи дерг а доводаш ю уьш, философица, хьекъалца эдина, шарӀи йолуш йолу доводаш Ӏакъидатах хӀотталуш ю. Дела цхьаъ вар, АллахӀан цӀераш, сифаташ, ялсамани, жоьжахати, эхартахь долуш долу ниӀмат а, тӀаккха и каш чохь долуш долу ниӀмат а, Ӏазаб а, иштта и дерриге эдина хьуна цара, эдина, дин галдаьккхина хьуна цара. وقد خرجت المعتزلة, маца араяьлла ю иза тоба. Маца араяьлла ю иза? Васил бин ӀатӀа бохуш хилла-кх церан дуй хьуна, Хьасан ал-Басри волчу заман чохь гучуяьлла ю шуна иза. ТабиӀинаш болу заман чохь. ТӀаккха وخرجت المعتزلة عن السنة والجماعة في مصادر التلقي ومناهج الاستدلال ومنهج تقرير العقيدة وفي أصول الاعتقاد. Иза муътазилийча арабевлла хьуна боху, ахӀлу сунна вал джамаӀа бохучун тӀера. В основе бусалба дине вогӀуш волу саг муха вогӀуш ву? Бусалба дине вогӀуш волу сага уьш ахӀлу сунна вал джамаӀа хуьлуш бу основе. Иштта оцу некъахула нибай ма бусалба дине ван йиш яц. Ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ бохуш долу доводашца, асхьабийн кхетамца бен бусалба дине богӀуш бац нах. И бусалба ца хуьлу кхечу агӀор баьхкича ду. ТӀаккха оцу ахьлу сунна бохуш болчу некъан тӀера бевлла бу хьуна уьш баха, и муӀтазилиташ. ТӀаккха кхузахь дуьйна третий сноска ю, третий боху источник, мичара ду и къамел боху ду вай иза дац. Масадирш олу цунах дуьйна. لقولهم بقول الجهم في إنكار القدر аьлла, третий иштта далийна ду, церан дош аьлла дера, къадариташ аьлла долу дош дуьйна, Жахм бин Сафванца аьлла долу. ТӀаккха кхузахь баха хӀинца, бехк ма биллаш, кхозлагӀа дерг галваьлла, со шолгӀа дерг хьажа гӀерташ вара со кхуза, шолгӀа сноска дуьйна. Насир ал-Акъл бохучунна ю боху, ду боху жайна, الجهمية والمعتزلة аьлла, 127-я страница тӀехь ду боху и дуьйцуш. Оцуьнга хьажа гӀерташ вара иза. ТӀаккха дика ду, хӀинца и муӀтазилиташ, уьш ша ахьлу сунна вал жамаӀа дӀакъаьстина бу хьуна, источники, масадир. Масадир бохург хӀун ду? Къуръан и суннат дуй хьуна талаккъи, тӀеэцар. Къуръан и суннат тӀеэцара ахьлу сунна вал жамаӀи ши методология. Ахьлу сунна вал жамаӀи шен методологи ю тӀеэцар Къуръан и сунната нийса новкъа тӀехь хиллартархьама. ومناهج الاستدلال, далил лацар, бух лацар, истидлал бохург ду, и довод ю, цу чулацам бу юха тӀехула тӀе. ТӀаккха и чулацам царний шен дуй хьуна, манхаж ю ахьлу сунна вал жамаӀи ду. ТӀаккха ومنهج تقرير العقيدة, и Ӏакъидат бохуш долу тема дуй, и сацаяр муха ду, муха некъ хилла ахьлу сунна вал жамаӀа аьлла, وفي أصول الاعتقاد, основе дуьйна идеологи, ахьлу сунна вал жамаӀа шен некъ бу. Амма кхин йолу секташ оцу тӀера муха бовлуш бу уьш? И тобанаш, и жамаӀаташ, и группировкаш, и сектанаш, уьш гал муха бевлла, если усулу фиракъ олуша, идеологи Ӏамочу хенахьа, тӀаккха усулул фиракъ а Ӏама. Гал ца валийтархьама, вай элира-кх дуьйна, цкъа шен дерг Ӏамадан деза, цӀена дерг, Къуръанца, суннатца догӀуш дерг, ахьлу сунна вал жамаӀа дерг, салаф салихь некъ олу-кх вай, ахьлул хьадиси некъ олу-кх вай, ахьлул асари болуш ма некъ олу вай. Таханлера болу нехан некъ бац иза. Пайхамаран асхьабаший, царна тӀаьхьахӀитта болу табиӀинаш, табиӀ табиӀинаший, церан некъ охьабиллина, тӀаккха жайнашкахь болуш бу иза ду. ТӀаккха цу тӀера ца валархьама, в основах, тӀаккха ша основаш вуй, усулул иӀтикъад олу вай цунах ду. ТӀаккха дика ду, оцу философский некъ буй, церан дуьйна шен некъ бу, то есть муӀтазилиташий. Церан принятие Къуръан и суннат нагахь санна церан хьекъало тӀеоьцуш дацахь, Къуръан чохь далахь, достоверно деана суннатехь далахь иза, шорта некъашхула деана хьадис далахь иза, всё равно церан хьекъало тӀеоьцуш дацахь, цаьрца маьӀна галдоккху. Шайн хьекъалан там беш. ТӀаккха гуш ду-кх шуна секта милаг ю. ТӀаккха ومنهج تقرير العقيدة, иштта некъ элира вай, и Ӏакъидат аьлла сацаеш йолу некъ. Ахьлу сунна шен бу, муӀтазилиташий шен бу, хӀора сектанаший шен бу. ТӀаккха Ӏакъидат ю вай юьйцуш йолу, тӀаккха основы фиракъ олу цунах, усулул фиракъ аьлла. Основы сект аьлла теманаш ю шуна. И вай изучать йина, алхьамдулиллахӀ, представление ю вай, адам галдолучу хенахьа уже Дала цхьа шен къинхетамца вай цхьа жимма хӀума делла-кх, кӀеззиг дуьйна долуш ду Ӏилма. ТӀаккха и адам галдала доллучохь, секта муха вовшахкхеташ ю, муха хуьлуш ю царах, вай Дала мукъалахь цунах лардала гӀерташ Ӏамош дойра, ца хилархьама царах. Иштта и Ӏамийна ду вай Дала мукъалахь, ца хилийтархьама вайх секта ду хьуна. ТӀаккха وفي أصول الاعتقاد аьлла, ويسمون أصحاب العدل والتوحيد, тӀаккха кхин а аьлла ду хьуна баха иза цара. Асхьабул Ӏадли, нийсо еш болу нах а, тавхьид ахьлу болу нах а аьлла. ويلقبون بالقدرية, иштта олу хьуна кхин а баха царах къадарийя аьлла. والعدلية олу хьуна цара баха. Оцу фиракъашах ду. وهم قد جعلوا لفظ القدرية مشتركا. Цара дош къадарийя бохуш долу дош дуй, сектера къадарийча дуй хьуна, вай хьалха дийцара шуьга къадарийча, вопрос къадарах лаьцна дуьйцуш. Вай отдельная тема ю, оцу сектах лаьцна дуьйцучохь, цу чохь къадарах лаьцна дийцар вай предопределение дуьйцуш. Цига цхьа жима хьехира вай иза къадарийчах лаьцна. Къадарийча уьш муьлш бу, секта ю иза ша, изначально дуьйна вопроса предопределения галбевлла бу уьш. Пайхамара аьлла, صلى الله عليه وسلم, قدري مجوس هذه الأمة аьлла. صلى الله عليه وسلم аьлла ша. Къадарийча уьш ша хӀокху умматах огнепоклонникаш бу аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха церан хӀун проблема хилла? АллахӀан, سبحانه وتعالى, хууш дац баха цара хиллалц хӀума. Хиллалц пока хӀума хууш дац, хиллачул тӀаьхьа бен. والعياذ بالله, и къадарийча кхетам бу, иза кхин хьенан кхетам бу дуй хьуна, хьуьлла буддисташ ду-кх вай, церан цӀена Ӏибадат деш болчеран кхетамашах бу иза. ТӀаккха къадарийча, цундела мажус аьлла, огнепоклонники из моей общины аьлла къадарийча Делан Элчано. وقالوا لفظ القدرية يطلق على من يقول بالقدر خيره وشره من الله تعالى. ТӀаккха лафз аьлла ду кхунна цара боху, къадарийча олу аьлла боху хӀинца, къадарийча олу аьлла. يطلق олуш ду-кх على من يقول олуш волчунна بالقدر, то есть يقول بالقدر, къадарца къамел деш берш болу нах буй царах, дика а, вон а Делера ду аьлла. АллахӀера ду аьлла, من الله تعالى. Делахь а иштта дац шуна иза, цара ма-баххара дац. احترازا من وصمة اللقب إذا كان الذم به متفقا عليه لقول النبي: القدري مجوس هذه الأمة. ТӀаккха ларлуш ду шуна иза, на самом-то деле, оцу цӀарах ларлуш ду шуна вай. Вай оцу къадарийча цӀарах ларлуш ду, вай царах дац. Иштта оцу кличках ларлуш ду вай, إذا كان الذم, порицаемый нагахь санна далахь иза действительно. كان إذا الذم به متفقا عليه, барт хилла далахь, لقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла, къадарийчаш дуй хьуна, огнепоклонники моей общины. ТӀаккха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, порицать деш ма дай, церан хӀума секта ю аьлла гойтуш ма дай вайн Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, иза къадарийча огнепоклонники моей общины боху цо дуй хьуна, مجوس هذه الأمة, хӀокху умматах огнепоклонникаш бу аьлла. ТӀаккха порицаемый дуй, и ду дера порицаемый. Вай-м ду, АллахӀера ду боху вай, Къуръанаца, суннатаца сецна долу, дика а, вон а Делера ду аьлла. Ну, цаьрца цига дуьйцург кхин хӀума ду, кӀелдиллина ду. ТӀаккха نشأة وجذور الاعتزال. Маца гучудаьлла ду иза хӀинца и дуьйцур ду вай. Гучудалар иза церан орама гучудалар оцу муӀтазилийчийн. الواقع أن نشأة الاعتزال, ша и хилар, كانت ثمرة تطور تاريخي لمبادئ فكر عقدي وليدة النظر العقلي المجرد في النصوص الدينية. ТӀаккха иза ду кхунна боху гучудалар, тӀаьххьара развиваться дина-кх церан муӀтазилитский идеология, цо дуй хьуна, церан секта дуй хьуна. Шайн основы, шайн мабадиъш тӀера дуьйна дӀа, шайн идеологический, хьаяьлла ю хьуна боху النظر العقلي. ТӀаккха разумное ду-кх вай, или хьекъалца шен философский расследование царна ду. المجرد في النصوص الدينية. Деккъа дуй хьуна оцу динан йолуш йолу тексташ, Къуръан, суннат, цу чу а хьоьжуш, шен хьекъалца размышлять дина хьуна цара. Основаш ца деш, основаш элира вай, усулу сунна ю, масалан, иӀтикъад ю, масалан, кхидолу Ӏакъидат жайнаш кхулани дуй хьуна, вай нийса кхетар долуш. Цхьаболчара хӀун до, шайн Ӏарб мотт хаарца баха боьлхера муӀтазилийча санна, Къуръан, суннат тӀе а хьоьжий, цигара выводаш буьйлу иша, основаш хьа ца эцна цара, Ӏеламнехан багара дуй хьуна, Ӏеламнехан маттера бохург ду вай иза. ТӀаккха цара ца эцча хьан дуй хьуна и Къуръан, суннат, Ӏеламнехан маттара, тӀаккха хӀун хуьлу цунах? ШайтӀа хуьлу-кх церан устаз дуй хьуна. ШайтӀа хуьлу-кх, цхьаволчо гӀазкхи маттахь йоьшу, вукхо Ӏарб маттахь йоьшу. ХӀун башхалла ду ахь Ӏарб маттахь йоьшуш хилча хьуна шайтӀа хуьлуш хилчахь, гӀазкхи маттахь йоьшуш хилча шайтӀа хуьлуш хилча, нохчи маттахь йоьшуш хилча шайтӀа хуьлуш хилча, аса нехан дуй хьуна. ХӀунда аьлча изначально сектантский взглядаш царна дӀабуьйлабелла хилча. والعياذ بالله. Оцу шайтӀано галбоху иштта нах ду. Оцу сектанташа баккхий Ӏеламнахана хьалха охьа а хуьйшуш, шераш ца дайина цара. Сектанташ. Царна хӀун оьшуш хилла? Шеран мотт хилийта шайн. Шеран мотт хилийта. Нахьву, сарф а дуй хьуна, Ӏама а, Ӏарб мотт шарбой шайна. И дальше дуй хьуна, Ӏакълани школа чу боьлхуш тӀаккха. То есть хьекъал хьалха доккху цара, дин хьалха ца доккху цара. وقد نتج ذلك عن التأثر بالفلسفة اليونانية والهندية والعقائد اليهودية والنصرانية. Мичара хьаделла ду иза? Дера ду, дуй хьуна, результат дера ду. Стенах? Философский школах, греческий, индийский. Индийский школах делла ду шуна, греческий ду шуна, философский ду шуна, также иудейский идеологиях ду, христианский идеологиях ду боху. فقبل بروز المعتزلة كفرقة فكرية على يد واصل بن عطاء, Васил бин ӀатӀа и куьйгахула гучуялале иза секта муӀтазилийча, كان هناك جدل ديني فكري. بسم الله. Цигахь хӀун хилла боху? Дера хилла къийсамаш. Къийсамаш динах лаьцна, идеях лаьцна, идеологиях лаьцна. بدأ بمقولات الجدلية كانت هي الأسس الأولى للفكر المعتزلي. Цкъа хьалха шайн идейный, идеологический темаш обсуждать деш, спорить деш хилла цара. على أن هناك رواية ترجع الفكر المعتزلي في نفي الصفات إلى أصول اليهودية فلسفية. على أن هناك боху, цигахь дуй хьуна хӀун ю, версия ю-кх еана, что эца муӀтазилитский идеология, идея ду-кх вай. И юхаверзаш ю кхунна боху, стенга верзаш ю, نفي الصفات, АллахӀан сифаташ дӀадохуш ду. إلى أصول اليهودية, основы иудейшка юхаверзаш ю-кх бух ду. АллахӀ ас-СамиӀ ву боху цара, хезаш ву боху, хезаш воцуш. Хазар дӀадоккхуш бу уьш. Ас-Самиъ аьлла ву иза, делахь хазар доцуш. Аль-Басир ву иза, гуш ву и дерриге хӀума, гар доцуш. Аль-Мутакаллим. Каламуллахь олу-кх вай, Къуръан каламуллахь ду. АллахӀ къамел деш ву, мата шаъ, шен луучу хенахь, делахь къамел дар маьӀна доцуш ду. Вал-Ӏиязу биллахӀ. ТӀаккха дуй хьуна, хӀун хуьлу цунах ду? Пайда ма ца хуьлу, оцу дешан маьӀна ма ца хуьлу дуй хьуна, чохь цуьнан маьӀна ца хилча дуй хьуна, АллахӀ хеза вац, хезаш вац аьлча. Хезаш цӀе ю цуьнан, хезаш воцуш аьлча, и хӀун ду дан? ТӀаккха иштта и философи царна дуй хьуна, иудейшка воьрзуш ю церан иза основа секта. فالجعد بن درهم жахӀмийча санна ду. فالجعد بن درهم أخذ فكره عن أبان بن سمعان бохучуьнга хьаэцна хьуна ЖаӀд бин Дирхьамс. Гуш дуй вайн? وأخذها أبان عن طالوت، وأخذها طالوت عن خالد لبيد بن أعصم يهودي. ТӀаккха иштта Абан бохучо хьаэцна хьуна боху ТӀалутигара. ТӀалут жуьгти ву-кх. وأخذها طالوت, ТӀалуто хьаэцна хьуна боху عن خاله, шен ненавешигара. Лабиб бин АӀсам яхӀуди бохуш вара-кх. Лабиб, Лабид, то есть Лабид бин АӀсам аль-Яхуди, иудей волуш вола, Лабид бохуш вола шен ненавешигара. وابتداعه لنفي الصفات, хӀун хилла цига? Дера хилла كالبدعة, дин догӀуш долу бидӀат юкъадаьккхина-кх цара, АллахӀан сифаташ дӀадохуш. АллахӀан сифаташех ду, АллахӀан юьхь ю аьлла-кх АллахӀа шен Къуръан чохь, шен возалле, сийлалле хьаьжжина. Вайга хьаьжжина яц иза. Вайна тӀе хьийза ца деза вай. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام», аьлла. ТӀаккха иштта кхидолу аяташ ду: «بل يداه مبسوطتان», бал бакъ ду-кх АллахӀан куьйгаш дестина ду аьлла. ТӀаккха кхузахь вайна хӀун го? АллахӀа ша шех лаьцна дуьйцуш ду-кх Къуръан чохь. Хьо а, со а юкъаваьлла вац цига. Адамийн хьекъал тӀекхетта дац цига. АллахӀан къамел бина дац иза деккъа. И АллахӀан къамел хилчахьа, хьо бусалба хилча, ахь «آمنت بالله» аьлла хилчахь, хьо АллахӀ теша ву ахь бохуш хилча, ткъа АллахӀе догӀуш долу цӀераш а, сифаташ а Ӏад хӀунда ца дуьту тӀаккха? Оцу муӀтазилийча, оцу яхӀудийн дуй хьуна школо иштта хӀаллакдина-кх иза АллахӀан сифаташ а. Ас-СамиӀ ву боху цара, хезаш ву, хазар доцуш. Аль-Басир, гуш ву и, гар доцуш, къамел деш ву и, къамел доцуш. Муха хуьлу иза хила даккха? Муха аьлла вопрос хӀотта дан йиш яц. Делахь дуй хьуна, кхара хӀун баха? Кхара дуй хьуна АллахӀа, аӀузу биллахӀ дуй хьуна, АллахӀа цхьа а сифат доцуш ву баха цара ду. Оцу яхӀудийн мазхӀабо. ТӀаккха делахь дуй хьуна шаьш яхӀудаш бу ца боху царна, шаьш муӀтазилийча аьлла цӀе яхна царна. وقيل أيضا, иштта аьлла ду-кх баха: «إن مناقشات جهم بن صفوان مع فرقة السمنية» бохуш тоба яра, цаьрца къийсам хилла Жахм бин Сафванца, да? Жахм бин Сафвана иза секта, жахмитийн секта яра. Вай хьалха йийцира иза шуьга. «قد أدت إلى تشكيك في دينه». Мича вигна иза баха? Дера вигна, шен динах дуй хьуна шек ваьккхина-кх иза. То есть, АллахӀан цӀераш, сифаташ дуй, церан хьокъехь лаьцна къийса а белла, тӀаьххьара шен динах лаьцна шек ваьккхина-кх и саг дуй хьуна. ТӀаккха «وابتداع لنفي الصفات», АллахӀан сифаташ дӀадохуша, тӀаккха галдохуша, дӀадохуша болх бина цара. Нефи бохург ду дӀадаккха, отрицание. «كما أن فكر يوحنا دمشقي», иштта Юхьан бохуш волу Дамаскера волуш волу саги идея, цуьнан дешнаш «وأقواله تعد موردا من موارد الفكر الاعتزالي». И главный как источник ду-кх вай, буш болу, как химал тӀе муха бугӀур бара, допустим, источник воды ду. Иштта оцу муӀтазилитский главный источник ю-кх хьуна боху оцу Юхьан Дамаскера волуш волчун. ТӀаккха «مورد من موارد الفكر المعتزلي», оцу муӀтазилиташа шайн черпать еш шайн идеологи ду хьуна юкъа шуна баха. «إذ أنه كان يقول بالأصلح», яра гӀолехь ду олуш хилла цо, аслахь ду олуш. Мел, хӀара дика ду, хӀара дика ду, дара кхин а гӀолехь дерг ду олуш. ТӀаккха «ونفي الصفات الأزلية والحرية الإرادة الإنسانية» олуш хилла цо. АллахӀан нефи сифат, сифаташ дӀадохуша, азаллехь долуш долу сифаташ дӀадохуша, «وحرية الإرادة», АллахӀ, субхьаналлахӀ, хьовсийша хӀун баха цуьнан. ТӀаккха лаам бу аьлла адамийн абсолютно болуш болу. Адамийн лаам бу боху абсолютно болуш болу. «وحرية», свобода ю церан, ирада бохург ду лаам бу. То есть церан свобода ю шайн оцу адамийн. Кхетий вай? «عندما», хӀинца хуур ду вайна цара более подробно дуьйцучохь. Кхузахь седьмой, восьмой сноскаш ю вай хьоьжучохь. Кхузахь бывает ду хьуна, объяснение ю вайна иза. ТӀаккха نقل Шайхул-Исламас баха, Самния аьлча вай аьлла, хьалха дуьйна Самния аьлла, саг вара иза, секта хилла цуьнан, بعد فلسفة الهند иза баха. Самния уьш философы Индии бу шуна. وهم الذين يجحدون من العلوم ما سوى الحسيات. Самния бохучара наукашах, шала наукаш отрицать йо, кроме чувствительных, масала, ахь чувствовать ялуш йолу науки и признавать йо церан. Иза Ибн Таймияс МаджмуӀ Фатава чохь далуш ду шуна. Иштта ворхӀалдиг элира-кх вай шуьга, Ибн Таймияс баха оцу хьокъа лаьцна, Ибн Абдул-Барригара ду иза: أهل السنة مجمعون على الإقرار بالصفات الواردة كلها في القرآن والسنة والإيمان بها وحملها على الحقيقة لا على المجاز. Ибн Абдул-Барр бохуш волу Ӏелам саг ву, имам Малика мазхабехь волуш волу, цуьнан дешнаш далуш Ибн Таймия. Ахьлу сунна барт хилла баха, мукарло дарна, сацдарна, АллахӀан сифаташ деана долу дерриге Къуръан чохь, суннат чохь. Иман диллина цаьрца, والإيمان بها, иман диллина цаьрца, وحملها على الحقيقة, дуьгуш ду-кх боху Къуръан чохь, суннат чохь долуш долу сифаташ على الحقيقة. Ша ма-дарра дуй хьуна, маьӀнана дуй хьуна. ТӀаккха ахь представлять ца деш, искажать ца деш, ахь отрицать ца деш, уподоблять ца деш ду, тара ца деш ду. لا على المجاز, образно дац-кх боху, иносказательно ду бохуш, умничать дан буьйлу-кх нах ду. Ӏелам наха иштта объяснять до вайн ду. Илла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ду аьлла иносказательно. Ца аьлла вай пайхамарс иносказательно ду аьлла. Дала, Делан элчано я асхьабаша ца аьлла, уьш иносказательно ду шуна, иштта ма кхеталаш ца аьлла вай, прямо ма кхеталаш, кхечу а маьӀнаш ду шуна ца бехна. إلا أنهم لا يكيفون شيئا من ذلك. ТӀаккха делахь боху, оцу дӀабахана болу праведникаш ду-кх вай веша, цара لا يكيفون, кайфа аьлла куц хӀоттуш дац-кх боху, муха аьлла куц хӀоттуш дац-кх иза. ولا يحدون فيه صفة محصورة, иштта сифат ду аьлла билгалдоккхуш дац-кх боху ограничение. أما أهل البدع الجهمية والمعتزلة, бидӀатчикаш буй боху, джахмийча, муӀтазилийча, берриге уьш. Хаварича, хаваричаш дагабогӀуш вайн хьахийна болу, вай хьахийна болу хаваричаш бара-кх, ах, бисмилла. Легаш дика доцуша, дакъалуша, цундела муьлш ду шуна сихи. Хаваричаша, ла хьавла ва ла къуввата илла билла, дагардели суна, хаваричаша цхьа тоба яра-кх вай хьахийна йолуш шуьга. Цара таъвил йо-кх цара тоже. Искажать до-кх цара ду АллахӀан сифаташ. Кхузахь хьахийна бу уьш хаваричаш. جهمية معتزلية كلها والخوارج فكلهم ينكرون, массо а цара ду инкарло до-кх боху, ша болу хаваричаш бац уьш. Ас хьахийра иза шуьга дуй хьуна, субханаллах. ДагадогӀучо дагадоуьйтур ду аша. ولا يحمل، فكلهم ينكرها، ولا يحمل شيئا منها على الحقيقة. Дан ма-дарра и сифаташ тӀедуьгуш дац шуна цара боху. Дан ма-дарра бохург ду, АллахӀа шен юьхь ю аьлла, юьхь ю аьлла Ӏад тӀе ду хьуна. Искажать ца деш, гал ца доккхуш, инкарло ца еш, иман дилла Ӏад тӀе. ويزعمون أن من أقر بها مشبه. ТӀаккха АллахӀан сифаташ сацош верг вуй, иза цара хӀун дуьйцуш бу уьш, муӀтазилийчий, хаваричий, хаваричий мазхӀаб гуш дуй шуна? Хаваричий, муӀтазилийти, джахмийти мазхӀаб хӀун ду? Мушаббих бу олу цара, наоборот, АллахӀан сифаташ сацош берш. Хаваричаш бохуш ду иза. ويزعمون أن من أقر بها مشبه وهم, боху, мушаббих ву олу цара, мушаббих ву олу цара, касра цани. Мушаббих, то есть АллахӀа иштта Дала кхоьллина волчух таруш ву бохуш. Хавариджи, муӀтазилити, джахмити идеологи иштта алар. ТӀаккха, وهم боху عند من أقر بها, мукарло динарш буй АллахӀан сифаташ цани. АллахӀа Къуръан чохь ма баххара, пайхамар хьадисангахь ма баххара, Аллаху аӀлам, вайна ца хаьа цуьнан маьӀна, Дала ма баххара долуш долу маьӀна ду цара. Кайфия бохуш долу тафвид ю, и АллахӀига дӀало, кайфиятул маӀна ца ло. Кайфиятул маӀна ца ло аьлла воллу со шуьга. Кайфиятул маӀна бохург ду, тафвид шина декъе декъуш ду хӀинца. Тафвидул маӀна вайгахь долуш ду, иза Дала хьаделла вайна Ӏарб маттахь иза. ДӀа ма йийсара, бехк ма биллаш, Инстаграм дӀайийна аса. Кайфиятул маӀна тафвид элира вай. Тафвида шина декъе декъуш ду. Тафвидул кайф АллахӀна дуьтуш ду вай. Тафвидул маӀна вайна Дала хаийтина ду иза. АллахӀа хаа ма хаийтиний вайна куьг боху хӀун ду? АллахӀан возаллин, сийлаллин хьаьжжина долуш долу куьг ду, кхин хаа ца хаьа вайна. АллахӀа шен юьхь ю боху Къуръан чохь, АллахӀан возаллин, сийлаллин хьаьжжина ду иза, вайна кхин ца хаьа-кх иза. Юьхь ю-кх иза. Иза-м хаьа вайна ду. ТӀаккха делахь дуй хьуна хӀинца, оцу хаварижчий, муӀтазиличий, жахмичий хӀун олу? Уьш мушаббиха бу олу. Иза хаварижий, жахмитий, муӀтазилитий церан мазхӀаб ду, царна тӀаьхьа гӀиттинчеран мазхӀаб ду. ТӀаккха хуур ду шуна хаварижаш муьлш бу. ТӀаккха, فكلهم ينكرها ولا يحمل شيئا منها على الحقيقة. Оцара массара а ду инкарло деш бу уьш оцу АллахӀан сифаташна, على الحقيقة бохуш дерг хӀун ду? Масалан, ас бохуш ю кхетийтархьама. Лом ду боху ас маьждиге деана ламаз дина. Ши ракаӀат ламаз дӀадахара-кх и лом. И лом бохург хӀун ду, адам ду-кх иза. Ши ракаӀат ламаз ма ца дой, лом ма ду. Иза адам ма дайра, майра стаг ву иза ламаз дина дӀаваханарг. Иза мажаз олу цунах. Эцу меттиг мегар ду, من سياق الكلام кхеташ ду иза дуй хьуна, къамел дечу хенахь кхеташ ду иза, адам ду иза, я лом ду иза, баккъала а. Кхуза лууш дерг майра стаг ву бохург ду. Иза ду мажаз бохуш. على الحقيقة аьлчахьа, хьенех-минех ван веана ши ракаӀат ламаз дина дӀавахара аьлча, ас хьенех-минех стаг ма ву, адам ма ду ас дуьйцург. А аса лом дара-кх ши ракаӀат ламаз дӀадаханарг аьлларг, иза дуй хьуна, иза майра стаг вара образно бохург ду ас иза. Цу меттиг сиякъ олу цунах, аса Ӏаьрбийн маттахь доьшуш долу къамелиг Ӏаьржина, кхеташ ду иза иштта дуй хьуна, Дала ша хьакхоьтуьйтуш ду вайна иза иштта. Иштта, بارك الله فيكم, цу меттига. ويزعمون أن من أقر بها مشبه وهم عند من أقر بها نافون للمعبود. ТӀаккха, субханаллахӀ. Цара боху хӀинца, أن من أقر بها, мукӀарло динарг и сифаташна мушаббих ву цара боху. وهم عند من أقر بها, уьш хӀинца муха бу? Хаварижчий, муӀтазиличий, жахмичий, царна тӀаьхьахӀиттинарший оцу хаварижца царна. Уьш муьлш бу хӀинца? عند من أقر بها, сифаташ АллахӀан сацийнарш, царна гергахь уьш نافون المعبود. Уьш АллахӀа субхьанаху ва таӀала Ӏибадат деш верг ву-кх вай. Иза цуьнан отрицание еш болу нах бу-кх уьш. ТӀаккха хьан гергахь? АхӀлу сунна вал жамаӀан гергахь. Цара цуьнан цӀераш, сифаташ цара дӀадаьхна хилчахьа, тӀаккха уьш хьан Ӏибадат деш бу уьш тӀаккха? Цуьнан цӀераш, сифаташ дӀадаьхна хилчахьа, тӀаккха хьан Ӏибадат деш бу уьш? Цундела олуш ду-кх: المعطلة يعبدون عدما. МуӀаттилаша уьш дуй хьуна Ӏибадат деш бу, хӀумма йоцуш йолчун муха олу, عدما, цуьнан. والمشبهة والمجسمة, мушаббих бохург ду АллахӀ цхьаннах тарвеш верг. Махлукъаташах тарвеш ву, Ӏийса-пайхамарах тарвина цхьаболчара, тӀаккха дуьйна кхечунах тарвина. БисмиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала тарвеш ву цара, мушаббихас, муджассимас дехдалар ду иза. А мушаббихас тарвар ду иза, цхьа сурт делла ду. Мушаббих аьлча. Цара хьан Ӏибадат деш ду? والمشبهة يعبدون صنما аьлла цундела Ӏеламнаха. Уьш цӀуйна Ӏибадат деш бу кхунна аьлла. ТӀаккха далар долу вай оцу кхетамах дуй хьуна. И кхетам вайн ца хилийтархьама Ӏамош ду-кх вай. Вай хьенех-минех бохуш тӀехь хьукмаш деш дац вай данный момент. Вай данный момент Ӏамош ду вай гал ца довлийтархьама. والحق, бакъдерг мичахь ду, فيها ما قال القائلون بما نطق به كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. Хьакъ де ду аьлларг Къуръано, Делан Элчан суннато. И вахьи ю-кх и шиъ. ТӀаккха وهم أئمة الجماعة. Уьш кхин а аьлларш муьлш бу? Бусалбанех имамаш, ахӀлу сунна вал жамаӀа болуш болу имамаш бу-кх уьш. Вайна гуш ду-кх имамаш муьлш бу: Абу Бакр Сиддикъ ву, пайхамар ву, Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман. Иштта вай виъ имам ву, мазхӀабехь волуш волу виъ имам ву, кхин а АвзаӀи ву, виъ воцург кхин а ма бай имамаш ду, АвзаӀи ву, Саври ву, Яхья бин МаӀина ву, шортта имамаш хилла-кх вай, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха кхо кхузахь баха хӀинца. وهم أئمة الجماعة. انظر бо Ибн Таймияс МажмуӀ фатава чохь далуш ду хӀинца баха. Иза вай сноски тӀера дийшар шуна, баракаллаху фикум. Дальше вай сноска а йоцуш вай хьаьжчахьа, 34 минуты яьлла, делахь дуй хьуна. От точки до точки цхьана совца дезар ду вай. Кхузахьа, тӀаккха боху цо: وقد برزت المعتزلة بعد ذلك كفرقة فكرية. Цул тӀаьхьа гуш яьлла кхо боху муътазилийча бохуш болу нах уьш, как идейный, идеологический нах бу уьш аьлла, على يد واصل بن عطاء бохуш волу куьйгахула ани. الذي كان تلميذا للحسن البصري, Хьасан аль-Басри мутаӀелим хилла ву иза, и волчу доьшуш хилла ву иза. Ши хьадис Сахьихь Муслим чохь долуш долу муха ду хьадис, и санна долу хьадис дуьйцучу хенахь Хьасан аль-Басрис: لا يزني الزاني حينما يزني فهو مؤمن، لا يشرب الشارب حينما يشرب فهو مؤمن бохуш, и хьадис разбирать дечу хенахь цу меттиг дуй хьуна дӀабуьлбелла уьш, спорить дан, тӀаккха Хьасан аль-Басрица. وذلك عندما دخل رجل على الحسن البصري فقال: يا إمام الدين, аьлла цуьнга. Цхьа саг чу а ваьлла, Хьасан аль-Басри волчу чохь аьлла цо: «ХӀай имам бусалба динан», аьлла. لقد ظهرت في زماننا جماعة يكفرون أصحاب الكبائر. Вай заман чохь цхьа нах гучубевлла-кх, аьлла цо. Оцу саго хьаьнга аьлла? Хьасан аль-Басричуьнга. Даккхий къинош деш болу нахана уьш керст бу бохуш. Хаварижашна дуьхьал бевлла хилла иза муътазилийча, и вопрос царна шайн дуй. والكبيرة عندهم كفر يخرج به عن الملة. Царна гергахь, хаварижашна гергахь доккха ду иза баха, до такой степени бусалба динах аравоккхуш, хаварижашна гергахь. وهم وعيدية الخوارج олу цара баха. وهم, уьш муьлш бу? وعيدية الخوارج. وجماعة يرجئون أصحاب الكبائر. ТӀаккха иштта жамаӀат ю-кх, يرجئون, тӀаьхьа тоьттуш ду, أصحاب الكبائر, даккхий къинош летош болу нах. والكبيرة عندهم, боху, لا تضر مع الإيمان. Доккха дуй, боху, оцу саго дичахьа, цуьнан ийман хилча а секта баха кхинца. Секта муътазилийча. والكبيرة عندهم لا تضر مع الإيمان. Доккха дарх цуьнан ийманан цхьа а хӀума ца хуьлу, ша ма-дарра лаьтташ хуьлу царна гергахь цуьнан ийман. Вайн гергахь, ахӀлу сунна болчун гергахьа, ийман охьадолу ахь къа дича. Доккха мел ду кхин а алсам охьадолу хьан иза. Царна гергахь ца долу иза. Бал, хӀокху муътазилийчна, мурджиична гергахь ийман охьа ма ца долу, ша ма-дарра лаьтташ ма дай, жахмийчна гергахьа. ТӀаккха بل العمل, хаварижашна гергахьа керстанал до цо доккха къа дича. ТӀаккха بل العمل على مذهبهم ليس ركنا من الإيمان. Царна гергахь, церан мазхӀабагахьа, иза галбевлла болу. Ӏамал яра церан мазхӀабагахь, идеологигахьа, ليس ركنا من الإيمان. Оцу ийман чуьра богӀам бац цунна баха. Представьте, оцу ийманах Ӏамал дӀаяьккхина хилча, и ийман дес ийман ма хуьлу. ХӀокху такан чуьра хи дӀадаьккхича дуй хьуна, така догӀам ма дац цхьа ду. ТӀаккха хи молуш ма дай иза. То есть, иза иймано обязательно требует деяний, Ӏамал. Хьан ийман ду бахаш хьо валахьа, хьан ламаз хьан дацалахь, хьан ийманиг юха хьажалахь, хьан ийман лартӀахь дац цунна. ТӀаккха кхузахь баха: ولا يضر مع الإيمان معصية. Хьан ийман мел ду Ӏосалло хьуна хӀума дийр дац цунна бохуш ду церан муътазилийча, мурджиича, также жахмийча. كما لا ينفع مع الكفر طاعة. Иштта хьал хьахир кхойкхуш мурджиича буьйцуш хина. Церан деш долу къамел деш бу яра муътазилийча. كما لا ينفع, пайда ма ца бар тера дуй хьуна керстаналло, хьо Далла муьтӀахь хиларца. Хьо Далла муьтӀахь а волуш хьо хиларх ма ца тоьа хьоьга керстанал далахь боху церан. بل العمل على مذهب, кхузахь баха, وهم مرجئة الأمة, уьш мурджиича боху уммате. Муьлш бу мурджиича? Вай элира-кх и сектанаша чуччоьдуш ю шуна уьш боху. Ахьлу сунна вал жамаӀат царна барт ца хилчхьани, чучча боьлху уьш, берте а боьлху уьш дукха вопросашкахь ду, сектанаш. А ахьлу сунна вал жамаӀа, ахьлу сунна вал жамаӀа, ТӀаифатул мансура, фиркъатун наджия олу царах кхин а дуй хьуна, церан кхетаме, церан кхетаме баш-башха бу гуш дуй шуна. وهم مرجئة الأمة, умматехь мурджиича бу уьш, умматехь мурджиича, мурджиича цхьаболчара 23 секта хьахийна, хаварижа цхьаболчара 24 секта хьахийна. ТӀаккха царах цхьаберш дуй хьуна мурджиича а, хаварижа а динах бевллаш бу элира кхойшиг ду. ТӀаккха динах ца бевллаш бу, динах бевллаш бу. Мурджиича цхьа муътадилинча ду кхой, мелла умеренный берш бу, радикальный берш бу боху ду кхой. فكيف تحكم لنا في ذلك اعتقادا؟ ТӀаккха ахь тхуна муха дийр ду хьукм аьлла, цара хоьттуш дерг гуш дуй шуна, хоьттуш дерг шайн имамиг. فتفكر الحسن, Хьасанул Басрис ойла йира хьуна баха. Ойла йина في ذلك وقبل أن يجيب على واصل بن عطاء, оцу Васил бин ӀатӀаъ бохучун жоп луш ву-кх хӀинца. Оцу мурджиича а, муътазилича а, жахмича а цхьатера церан кхетамаш гуш буй шуна. Хьасанул Басрис ойла йина: أنا لا أقول إن صاحب الكبيرة مؤمن مطلقا. Ша бохуш дац, боху Хьасанул Басрис, доккха къа луьттуш волу саг вуй, иза муъмин ву аьлла хец. Мурджиича бохуш ма дай иза дуй хьуна, муъмин ву хец дуй хьуна. Амма цо ца боху иза ахьлу сунна волу дера. ولا كافر مطلقا, я керста ву а ца боху ша доккха къа деш волу саг, баха цо. ТӀаккха получается, Ӏедале ву иза. بل هو في منزلة بين منزلتين. ТӀаккха шина хьолан юкъахь ву-кх иза аьлла цо тӀаккха. لا مؤمن ولا كافر. Муъмин вац иза, абсолютный волуш. Кафир вац иза боху. ثم قال واعتزل إلى الأسطوانة. Цул тӀаьхьа ала аьлла дӀакъаьстина боху. Бехк ма биллаш, хӀара хьан аьлла хӀара, Васил бин ӀатӀаъас аьлла дора. Васил бин ӀатӀаъа аьлла дора Хьасанул Басрига. قبل أن يجيب قال واصل بن عطاء, муӀтазилито аьлла, кхинца перо дӀаволавелларг вуй, цо аьлла дешнаш ду яра, бехк ма биллаш, мичара дуьйна дахьа. Хьасанул Басри ойла еш волчу хенахьа, оцо дуй хьуна, муӀтазилитский кхетам болуш волчо, Васил бин ӀатӀаъ хӀинца хӀокхунгал дӀайолаелла ю муӀтазилиташ бохуш волу секта. أنا لا أقول, ша бохуш дац баха, доккха къа деш волу сага, доккха къа деш волу сага дуй хьуна, абсолютно иман диллина саг ву иза аьлла, мурджиича санна. Мурджиича санна ца боху, хӀо меттиг цара дуй хьуна муӀтазилиташ. Также дуй хьуна, ولا كافر مطلقا, хец кафир ву ца боху ша боху оцу Васил бин ӀатӀаъас муӀтазилито. بل هو في منزلة بين منزلتين, шина юккъехь ву-кх, керста вац, я бусалба вац иза дуьнен чохь. لا مؤمن ولا كافر, муъмин вац, я керста вац, я дуьнен чохь боху цара. Это عقيدة معتزلية. ثم قال واعتزل إلى أسطوانة من أسطوانات, богӀам болчу дӀакъаьстира боху маьждиг чохь. يقرر ما أجاب على جماعة من أصحاب الحسن, юха цул тӀаьхьа ша эллаг Хьасанул Басрига юха-юха дуьйцуш вара боху шен доттагӀашка, оцу чохь болуш болу нах а ду, кхой дуй хьуна, цаьрга дийца, Хьасанул Басри мажлисехь болуш бу. فقال, Хьасанас элира-кх баха: اعتزل عنا واصل. Васил шен мнение царна дӀа а къаьстина, тоба еш ву бохург ду иза. Иштта дӀайолуш ю и тоба, гуш дуй шуна? Тоба цхьана хӀуманна тӀе дӀадолуш ду, цхьа идея тӀе, цхьа идеологи тӀе дӀадолуш ду иза. И нийса яцахь а, и идеологи, и хӀуъа далахь а дуй хьуна, политика ялахь, и идеологи ялахь, юхавала майра а хила веза, къонах а хила веза. ТӀаккха дуй хьуна шаьш нийса ца хилча дуй хьуна. ТӀаккха فسمى هو وأصحابه معتزلة. ТӀаккха цул тӀаьхьа царах а дуй хьуна муӀтазилиташ аьлла хьуна боху, цуьнах а, цуьнан тӀаьхьахӀиттина болчарах а, цуьнан накъосташна. ولأجل هذا سماهم المسلمون معتزلة لاعتزالهم قول الأمة بأسرها. Цундела аьлла хьуна боху бусалба нах царах а муӀтазилиташ, уьш дӀакъаьстина болу дера умматах, уммато бохуш долу дешнах дӀакъаьстина уьш. أهل السنة والجماعة. То есть, доккха къа дина волу сага муӀтазилиташ гергахь, дуьнен чохь, бусалба вац иза, муъмин вац иза, я керста вац иза. Кхетий вай? ТӀаккха мила хуьлуш ву иза ван? Фасикъ ма хуьлуш ма вай иза. Ну, цара иштта ца боху. Бусалба вац я керста вац и боху. Велча даима жужахӀти чохь ву боху иза, керста саг санна. Хаварич бохург бац цара велча. ТӀаккха кхузахь, وكان سبب السؤال, кхузахь алар хӀун дара боху, хаттар хӀун дара боху, سائل Хьасан ал-Басричуьнга цуьнга хаттар хӀун дара боху, أنه لم يكن في زمن النبي صلى الله عليه وسلم خوض في هذه المسائل. Делан Элчан заман чохь дацара боху иштта гена бийлар оцу вопросашка. ولا في صدر الإسلام, бусалба дин дӀадолалучу хенахь оцу вопросашкахь философство деш Ӏедал ца хилла бусалба нехан. Дала, Делан Элчано боху аьлча асхьабаш тӀеоьцуш хилла, иштта кхетам хилла церан. Цундела ца хилла церан и понятеш, хӀинца муӀтазилитский, джамический понятеш гучуйилар хӀун ду? Философи гучуялар ду-кх Индерий, Грецерий, Римерий, Персерий, чу яьржина книгаш чухула лаьцна. وإنما حدث ذلك في أواخر العصر متأخر الصحابة. ТӀаьхьа асхьабаш дӀабовлучу хенахь, табиӀинаш гучубовлучу заман чохь уже церан хенахь дӀадоладелла боху. وأول حدوثه في مسألة القدر, хӀинца Хьасанул Басри табиӀинех ма вай, баккхий табиӀинаш. ТӀаккха первый дӀадоладелла иза, وأول حدوثه في مسألة القدر, вопрос предопределения дӀадоладелла хьуна боху. وفي الاستطاعة من معبد, тӀаккха وفي الاستطاعة, ницкъ кхача хьокъехь лаьцна, Маъбадул Жуханичой ва ГӀайлану Димашкъичой ва ДжаӀд бин Дирхьамси цара дуй хьуна. وتبرأ منهم متأخر الصحابة. ТӀаьххьара бисина болу асхьабаш дӀацӀанбелара хьуна боху цара дуй хьуна, церан идеологех. Ӏабдулла бин Ӏумара, Ӏумар бин Хаттабин кӀант, Джабир бин Ӏабдулла, Абу ХӀурайра, وتواصوا وأوصوا أخلافهم, шайна тӀаьхьахӀиттина болу нахе весет дира хьуна цара боху. أن لا يسلموا عليهم، أن لا يسلموا عليهم, цаьрга салам ма ло аьлла даже. Царах гена хила, политический сектанташ хуьлийла уьш, религиозный сектанташ хуьлийла уьш, нехан дин нагахь санна цара талла деш далахь, гена хила веза царах. ТӀаккха, ولا يصلوا على جنائزهم, церан докъа ламазе а ма гӀо боху. ХӀунда? ХӀунда аьлча ахӀлу сунна дукха бу, тӀаккха гӀийла ийманаш долу, гӀийла Ӏилма долуш болу нах, уьш дуьйна кхетам кӀезиг болуш болу нах, уьш цаьрца дӀаэбелчахь, царна иза лазар дехьадийр ма ду тӀаккха. Цундела и лазар хир доцуш, дика стом хилчахь, уллехь телхина том хилча, телхина тома дуьйна, асар ма йо дуьйна дика тоьмана. Иза телхар доцуш адамийн дуьйна кхетам динехь дуьйна бохург ду иза церан. ولا يعود مرضاهم, церан цомгуш нахана зиярат ма де. وإنما حملهم على ذلك ما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذم القدرية. И стенна хӀумано вигна иза асхьабаш дуьйна? ХӀунда деш хилла цара весет Ӏабдулла бин Ӏумарс, Джабир бин Ӏабдуллас, Абу ХӀурайрас? Дера хилла весет деш оцу къадарийчаха, оцу жахӀмийчаха, муӀтазилийчаха, мурджиашаха, хавариджашаха, царах ларбеш хӀунда хилла цара уьш? Дера хилла, баракаллаху фикум, Делан Элчангара деана долу дера, къадарийчех лаьцна дийцар непосредственно цӀа а йоккхуш. وكان علماء التابعين, Ӏеламнах, табиӀин наха, في ذلك العصر, шен заман чохь, مع أكثر الأمة, уьш дукха берш боллушехь, ахӀлу сунна берш, يقولون إن صاحب الكبيرة من أمة الإسلام مؤمن. Доккха къа деш волу саг вуй, асхьабаш олуш хилла, муъмин ву иза олуш хилла. Амма личностью шена олуш ца хилла, ша муъмин ву олуш ца хилла, иншааллахӀ, тӀетоха деза, бабул истисна элира кху Ӏакъидат чохь деана долу. لما فيه من معرفته بالرسل والكتب المنزلة من الله تعالى. ХӀунда аьлча, ша муъмин ву хӀунда олуш ду цо? لما فيه, долуш долу дера, Делах тешна ву иза, пайхамаршах, жайнашаха Дала доссина долу. ولمعرفته بأن ما جاء من عند الله حق, АллахӀера деанарг дерриге бакъ ду аьлла, тӀеоьцуш волу дера муъмин ву олуш хилла цо. ولكنه فاسق بكبيرته, фасикъ лоруш ву иза, нечестивица, доккха къа дарца. وفسقه لا ينفي عنه اسم الإيمان والإسلام. Цо доккха къа дарх оцу саго дуьйна ийманах, исламах воккхуш вац хьуна боху. وعلى هذا القول مضى سلف الأمة من الصحابة وأعلام التابعين. ХӀокху дешна тӀехь чекхбевлла бу хьуна боху, муьлш бу? ДӀабахана болу салафаш дуьйна. Салафаш муьлш бу? Асхьабаш а, табиӀинаш а бара кхо бийцина болу. Иштта асхьабаш а, иштта аӀламу табиӀинаш, баккхий болуш болу имамашах, табиӀинашах болуш болу Ӏеламнах. Уьш цу тӀехь чекхбевлла, вай а довла деза цу тӀехь чекх дуьйна, нийса новкъа тӀехь. Баракаллаху фикум. ТӀаккха доккха къа деш волу саг вуй, вайн бусалба саг ву, делахь фискъал ду цуьнгахь. Фискъал ду цуьнгахь, баракаллаху фикум, велча даим жоьжахати чохь вац иза, как муӀтазилича ма бахара, ша муӀтазилича кхин хӀун элира вай шуьга, дагадогӀу шуна, тӀаккха АллахӀан сифаташ дӀадахар ду. Ас-СамиӀ, хезаш ву, хазар доцуш. Иштта кхин дальше дуьйцур ду вай, مؤسس الاعتزال وأبرز المنذرين, основатель муӀтазилича, уггаре выдающийся милаш ву царах аьлла дуьйцур ду вай тӀедогӀуш долу дарсангахь, шайн хаттар далахь, хаттар дийр ду аша, иншааллахӀ.